iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Pirmado, Pili. Gusto din niya huwag timpormante. May samanin kadagiti drug pusher tayo tinaywalang. Madama pa ilan, ti panag-imbestigar dagiti pulis. Anya? Kasmat lang iti sigod. At danay marka nga X, iti makanawan apasit iti ping-ping ti bangkay. Sino nga tati misteryoso killer? Agpungtot laki din ni Don Braulio. Numaamuan na dito na napasama. Laki di ah. Ala, pagandara mo ti kotse. Kaya tagsublitan ni Jay hideout ni Don Braulio. Okay. Basta ka di, Billy. Uwan, boss. Anya terami din tayo. Drug pusher tayo tinaiwalang. Iji parang. Sana dahi tatila pwede tinigosyok, Billy. Ado pa'y kadang iti buyot tayo tinutukak ngaglako iti illegal at droga. Boss, Dwala nga biyag tinapukaw. Ngam ti kwarta. Saan? Agtultuloy lahat ti operasyon. Ti illegal drugs. Iti daytoy a probinsya. Andan ni Miguel nga anak ko. Sa di naman nga tan tinaggapuan na. Nanay, anya ter aramidan niyo diti parangan? Urayan ka anak ko. Kanayon nga minti iruruar mo. Madandanagan nga amang ano adadagas ang mapasamak ka. Iti sa di naman napapapanam. Ay nananang, aday ta kayo manan ako nak. Sa di no nga min aya tinaggapuam. Agmay sak itay nga aglaklako iti ikan iti tsindahan. Iti ayan tinasingad agayam ko, nanang. Adala ang nagsaritaan mi. Ay, Arturo, manipod nag-resign ka kasoldado. Makumikom ka launa yan. Saan kan amatatao dito'y balay? Nanang, Tunggal agandar ti motorsiklom. Rumor ka, adi ka man lang pakada kanya. dispensaran da ko man, nanang. Ala, sumrek tangarudan ijay balay. Aggidamtan amang malam, anak ko. Miguel, anya ti plano ito? Inutak nga ibusin dagiti itta iti kagimongan. Awan ti karbangan dangag pay dito'y rabaw ti daga. Miguel, Diyak kayat nga damag agrabyada. When abuso ataw. Gapo iti illegal nga aramid. nagsaruno alinikidar mo dagiti doa drug pusher. Ag dinamagan dito'y probinsya tinapasama. Wentoro, kurang pay day tangay naramid ko. Adu pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gaputa grugrugi ak pay lang. Miguel, Nag-resign na kasoldado. Gapo iti jak may rusok nga aramidan dagiti opisyal ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Adu dagiti anomalya nga aramidan da. Miguel, Kasapulak ti tulong mo, Toro. Sikalaan ti pagtalkak iti dayto aganwat ko. Ripuugat dagiti itta. Ngagkatang-katang dito'y rabaw ti daga. nagmayat na pulpuyan. Di pa naglangoy niyang taya di swimming pool. Talaga makapamauyong di kinapintas na. Hoy, Pili! Itay ka pa paliwan. Saan ang mapugsat ti panangkitam kini Ma'am Altea naglanglangoy ijay swimming pool? Uwan, Cardo. Nagpintas ni Altea. Pag minarte kinatpudaw na itinalabaga, beting suit na. Ang patatagayam iti pampanunutan, Pili! Kurso nadagmat ni Ma'am Altea! Ano?
Ulitin man ti kinunam, Cardo. Koso na dagmat ni Mamaltay ako na. Anay ko, dinahanap na nga bili. Awanan kay ti bahin, Cardo. Kaya't mo, ti makibingay pailangan niya. Ay, bili. Dahil ti tandanan. Dumtang to ti panawan asyak laan ti makatagik ko iti kinalibnos ni Altaya. Ti sino man ang makibiyang? Matay. Billy, alpasan ti saritaan mi ni Mr. Chan. Dagiti illegal at roso ijayda na bodega naska na may deliveran kan kuana. Uwan, boss. Kontagan mata ni General Marasigan, tatimbrihan na tagiti soldado na iti checkpoint. At dumalyasatan na iti truck, at naglawan iti troso. Kaano ti ba nakay-deliver dagiti trosa, boss? Hinton rabi, katkas iti sigod, nalinis ti trabaho yo. Awan dan nyaman na bulilyaso ang mapasamba, nawat ang bili. Uwan, boss. Agtalag kayo kanya. May deliver dagiti troso kani Mr. Chan. Nga awan na pulos ti parigot. Good. Nagaputada kalagatan ti bayad kanyak tayo joy nga inchik. Hala? Agsaga na kayo, nakatagiti kakadwa. Bili pag tinidon, Braulio, bili. Apayan ako ng tigas na, Cardo. Kaputa, limabas tayo akas na awan ang yaman na iti checkpoint tag iti soldado. Kas kalagdada mo, mat. May sala nga awag ni General Marasigan kadagiti soldado na. Agtamudan adagos. Kasta gayam. Ay, Cardo. Isardeng mo pa lang ti agkaradama kanyo ka. Ha? Masiksi ko nga lang. Ano niya? Agmaneho kagit di. Ninong, rumarak ita. Sa dino ti papanamiha. Ijay restaurant, Ninong. Ado nga man ti customer ita. Kat imatunak dagiti empleyadok ijay. Iya. Kinunakmet kan nga isaldeng mo dayto na negosyo. Agsaysayang ka lang iti oras. Baknang tayo? Aglaplapusanan tayo iti kwarta. Isuwasahan na masapor pa iti negosyo a restaurant. Ninong, dahito lang ti pagasmak ang negosyo. Iso, please. Bye-bye andak ko, ma. Sige. No isot kayat mo. Iha, napatag ka kanyak. Amin na kayat mo, matungpal, kan aramitan. Agyamanak, Ninong. Sagbay apimusay dahi di papam yung ospital. Akong padrek. Nakasaritag bay. Imbilin nakakanya ka bantayan, kan itad ko dagiti kasapulan. Ninong, Ala, mangitugot ka iti dua bodyguard mo ama pa ni restaurant. Narigatan, amang ano damang lukukan ka. kabaalak dagmay-may sa amapan ijay restaurant, Ninong. Diya ka sa pulan ti bodyguard. Sige, adakan ka dayta, iha. Agpatuloy ako, Ninong. Sige lang, iha. Ulila na damang ni Altea. Agpadaan na tayo iti car accident dagiti nagandak na. Nagpinta sa babae ti putot tayo di Ramon. Karuprupa tayo di inana an Isabel. Nagpudaw. Kaya nagmayat ti sukog ti pamagina. Sayang. Sayang tanauna anak dahi di Ramon. Anak haikot ken Isabel. Sana bale. Tanda kasukat dahi di Isabel. Awan sa bale. Nusaan na ni Altea.
Kumusta ti pagnayo, Billy? Baligi, boss. At 20 kwarta nga yung bayad ni Mr. Chan kadagiti illegal atroso. Good. Ala, awagan nga ron ni General Marasigan. Tagkita kayo jay hideout. Itamat lang. Katiyawat mo ti katataparagan ko na. Uwan, boss. Di kay matanagan kadagiti kakadwam. Ang kapot at damat itad ko abi ngayon. Bonus ko nakmanlangan. Abayad dagiti troso. Agpapada tayo ang mairanod iti daytoy. Agyaman kami, boss. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa. Well, sana nabanligit in negosyo no awan kayo akakadwag. Nang runakin ka, Billy. Mapagtalkan ka at tawag. Agyaman ak, boss. Ala, itay ko kayong kanti kwarta para kada kayo. Kanti kwarta para kini General Marasigan. Saan ka di pa simangpot ni General Marasigan dito yung hideout, kakadwa? Hala, agragsak tayo ita. Kaputad na pagsayatan ngayon tad ni Don Braulio kada tayo. Pagbibingayan tayo ti kwarta ngayon tad na. Kalpasan na mayamat ko ti kwarta ka ni General. Rumor tayo. Agranat tayo iti arak kan babae ijan nightclub. Wow, nagmayak tayo ka! Mayak! Ala, sagay sa lang tiyo masidag ka niya. Ayawat ko ti kwarta kada kayo. Bingay, nagpipinta sa dagiti babae dito yung nightclub. Siyempre isong araw adito'y nightclub tinapilig at papanan tayo. Napintas dito eh. Ay, sayang. Sayang. Anya ti sayang, Cardo. Awan ti makita ka karopa ni Ma'am Althea. Anya. Nata karopa ni Ma'am Althea kadagiti manala dito eh. Sigurado bayata kiti nangina. Cardo, kinunakmatan kan ka at di mong biyangan pa ni Althea. Sorry, Billy. Nalipatak batan. No di mo kaya't amalusok ti banga-banga. Ha? Pagkartiman ti babae at talaga gaya, ha? Naawatan? Oo, Billy. Nawata. Rio! Lukatan tigay! Bisita ni Don Braulio tagbusbusina. Uy, Billy. Oh, isaraya mo't ladagos tigay, ha? Sino dyan si Mangkot at bisita ni boss? Ni Mr. Fortes. Notoryo sa mastermind iti karnaping. Kenda dumapay nga aktibidad. Ano niya? Wen, kita ang ti driver bodyguard na nakatakdar iti abay ti kotse. Tumalang kayo. Agsip-sipot. Kasla awan iti langan at kinamalalaki. Kung tarak na iti maminsan, matumban. Cardo, di ka ginlalastob. Saan asinsinan ti bodyguard ni Mr. Fortes? Pag may isang agpaiso, ti kadwa na bodyguard na. Ngam nasiglat na ita. Ano niya? No kaya't mo subukan ti kabalan na. Sige. Asit gam, kat karitam iti gubal. Isang gaya man, Billy. Ang mga no, gusto ti ko naman nasiglat na ita lalaki. Kasyak lang nga mabugbog no bilang lang. Diyos ke. Mabutang ka matlagaya. Anak, dinakpay pampanawan di tiyendaan Taado ti umay agatan ita ikan. Wananang, Ala, ambaw ka mabisin kan anak ko. Ala, umuntay balon tama kan dita basket. Umunakan amangan. sana kaya mabisin nanang. Agid dan tanto namangan inton madamdama. Si kalat ti makaamo, anak ko. Jak ngamin kayat amabisinan ka. Di da ka di pa kadanagan nanang. Ay,
Sus! Adag tataka. Nagtarayan di manipdot. Tulungak di babae. Anya! Kamatak di manipdot, mana? Sigurado. Tawanan ka makakita kanyak dito naglingat at kapatid. Lukat akong tibag. Naglaon lagi dito ito ato ang kwarta. Di mon gamden alukatan day tabag. No di mo kayat ti masakitan. Ala. Yawat mon kanyak tibag ti babae. Sino ka ba't yung lalaing? Kapay ko mga itag ko katibag ti babae. Awanan ti adupay asao. Ala. Yawat mon tibag. No di mo kayat nga ulitak pa'y tinaramit ko kagka. Itid mo matlagayan. Inuray mo pa'y lang masakitan ka. Ala. Tumakder ka na. Kat saan ka nagpakita pa'y itiday ti ano ka. Mawatam! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Miguel, pero hindi pa nagyaman kan ka itay di babae at inulungam. Kwentoro. Naglawan iti napapatag a dokumento ti babae. Gapot may sagama negosyante. Nasanag nagkamali. Dayjay a babae ti akin kung ko itinalatak a restaurant dito ili. Anya? Patapatak lang tinaybagak, Miguel. Kanayon nga na makita di a babae a rumor umunag diti dayjay a restaurant. Kan langan na tibak lang. Isumit lagam nga awisan na kita ang mga niti restaurant. Kas panagyaman na kanya. Ngam pinagkadkadak. Anya? Nang manugot ka kuma. Sayang tagkakaimas amakan iti restaurant. Nang roon kat dagitila ang high profile at tao timang mga ni Joy. Mabay na kiti babae, Joan. Joan, agtal na ka man, Miguel. Tawaro ko ng latan. Wano Jojo, si Kamot. Alaman langan. Sa may isa, jak na pabayadan titulong ko kan kuhan. Si pupuso at tumulong itipadak at tao. Iha, namuak tinapasamag kan kay Jechandaan. Nagdandan nagag, iso sinurot ka dito restaurant. Nakaamuan nyo iti day tanino? Sana nanaskan pa'y amamuam no asino tinang ipadamag kanya. Uy gayam, mayro pang ka din no asino dahi jay aman libdot. Saan nino? Diyak mailasin ti langana. Gaputa kala at ti amin. Ngam di kay madanagan ta sa anak anasaktan. Kan naisabli ti bagko babaan ti lalaki anang tulong kanya. Nasaya at nga no kasta. Inikam ko may tigong na yung lalaki anang tulong kang kay tay. Imbagat nga umay dito restaurant, yung pinagkatkadan na Pino. Saan ka nung umawawat iti tulong? Kasta. Total, adda kayo matlangan dito restaurant. Ada insaganak amino para kata kayo. Anya da ita ameno, iha. Agtugaw kayo kay Nino. Sigurado ang magustuhan nyo ti idasar ko kata kayo. Ala, agtugaw kayo pa. Agsipot kayo na imbag itaglawlaw. At dapay lang dyan unag ti restaurant ni boss. Amang ano da ka busor amang lipot ka na tayo. Di seguridad ni Don Braulio ti ipay tayo. No at damadlaw yung akarkar na titigtiglay na. Paltugan nyo at dad. Sa dino ti papanan tayo itan, boss. Ijay hideout. Kaya ko ti makalangap iti pras ko nga agin nga agkapo iti tao. Areglado, boss. Kaya kalpasan na maitulod na kay hideout, rumar kayo at dagos kan ni Cardo. At day paramid ko kata kayo. Anya ba boss? Sigun iti impormante nga katang-katang iti aglawlaw. Agis istambay na iti manipdot iti bilyaran as idag iti eskwelahan ti San Felipe. Boss. Yak kaya tinaramid da iti aman nipdot.
Isungam mo yung tiramida nyo. Ariglado, boss. Awagat ti informante. Tay todo na kada kayo tilanga. Tay jayaman nindot. Kalpasan na. Patayin nyo. Ay giant informante ni boss. Limad ti panang ito dunay ti lalaki ang nakabado iti nalabaga. Ken nakakalugong iti nangisip. Buwan Billy. Nalakalang ipatungpal kami. Kaputa, nakatakter ti lalaki iti ikit ti kalsada. Ah, timanawan di informante. Ala, pagandaram ti kotse. Ngam inayadam ti agpataray. Tapal tugahon ti lalaki. Okay. Pataytan. Ala, pasiwate mo ti kotse. Karto. Ay, Ma'am Althea, itay payakit kita ang tiladawan dagiti dadakkel mo. Wala na. Ay na, ma'am, agpada na singpal dagiti dadakkel mo. Amok day ta, gaputa masansan day nga umay dito mansyon ni Don Braulio. Nana, Nasingag nga agpagayam da Don Braulio, kanday di seramaon nga ma'am. Ilot-lotwak ida iti paborito da amakan, wano si daan. Amom kaday no anya ti paborito da iti papamamakan. anya nana? Ay nagsimplay, ma'am. Kinuno apalta. Nagalit akamatais. Ha? Itilaangan ladawan ti pakakitam kadakwada, ma'am. Sayang, nasapa pimusay. Nana, Ha? Nay, agluwa kamutan, ma'am. Ay, yakmut na lapdan ang tiniwat kong agsaw. Pakawanan na, ma'am. awan ang yaman na nana. Diyak lang malapdan di agluwa. Diyak malapdan. Sa at tuwing timpa-timplam akapay. Agyamanag. Iti sumlatan ni Tilamiseta, Rosalia. Ay, sir. Ay, sir. Ada ka di pa'y pangibaunan nyo kanya? Awagan, Rosalia. Ay, sir. Mabitlaan tasong batak ti teleponaw. Hello, Akustas Residence. Oh. Ay, Ada, sir. Ay, mabitlaan tayo pasakan ko na ti teleponaw. Ay, sir. Long distance call para kada kayaw. Sino tiyo mawawag, Rosalia? Ni Mr. Augusto de España, sir. Sige. Kasarita ka ron ni Mr. Augusto. Ibira, itay kapayasap sa pulang. Ada ka matlagayam dito'y garahay. Apay ka di, Nana Rosalia. Ay, sus, papayaban na ka ni Sir Braulio. Apay ka no? Oh, jakam mo mapankalatan ija opisina na. Agur uray ija. Lungatan-latan diri daw. Mapayaban na ka no, boss. Wen, sumnag ka. Wan, boss. Anya ka diti, bagayo kanya, boss. Awagam nagiti kakatuam. Tadalusan da iti unag ken aglaw-law ti hideout. Ada sumagpat a bisitak nga gapoy di Espanya. Wan, boss. Nga babayin kini Mr. Augusto. No makita na ang narugit ti hideout. Hindi nga hindi kahit na pagnagdan. Nga puta sidag iti baybay. Wan, boss. Tumulong ak matin ka nakuha ang dalos. Sanan. Agtalinay ka lang dito mansyon. Kabalanan lang iti kakadwam ti agdalos. Agsagan na kakitdi. Tamangan no adda papanak. Ket sika, timang maneho iti kotse. Miguel, trak ti military ti mabas.
agturong da ijay pantalan. Wen. Ket ni General Marasigan tinakalugan iti sango. Anya? Nabayag nga iso ti immediate superior ko. Idadak pa'y lang iti armada puwersa. Ket iso pa'y ti may sa rason. No apa nag-resign ng iti trabaho. Miguel, Toro. Sa bali ti agparparik na kanyak. Sana nasaya at ataw ni General Marasigan. Ado dagiti anomalyang aramiden na itirwar. Ken unag ti armada puwersa. anya? Surutan ta ti military truck. Paliiwan tanuan niya ti aramiden da ijay pantalan. Nga Miguel, delikado taramidon ta. Di ka madanagan no siya ti kadwam, Toro. Awan nga minti panagtalag ko kay ni General Marasigan. Wah, At dalaki di sana nasaya at nga aramidan da. Boss, nakasaganan ti amin. Napipig sa klase ti armas ti imat dagiti kakadwa. Nasayad no kasta, Pili. Napatag tinyawag kanyak ni General Marasigan. Ket iso ita ti papanan tayo. Uwan, boss. Ala? Irwar mo ti kotsek manipod iti garahe. Saan tayo nyag sayang pay iti oras? Asilig kami ti pantalan. Inayad mo ti panagpataray mo. Makita ko dagiti nakadeploy at tropa dagiti soldado. Boss, ni General Marasigan ti agsinsinyas. Ano sa dino ti pagparkingan ti kotse. Ala? Surutam, Pili. Iti leja banda ti pangiparkingan iti kotse. Sigurado sumurot mo ti kotse ang nagluganan dagiti dagdumapay akakatwa. At asipang akar buship ni pantalan. Naka-deploy met dagiti military troops iti saan unay nga dayo iti cargo ship. Miguel, kasilad na mapasamak arangat. Nagpipig sa nga armas ti imat dagiti soldado. Dua ako iti simangkat. Juan. Miguel, kita nga. Pasig adi armas dagiti dimsag iti kotse. Pulis nga tadag kita. Panagkunak kat saan, Toro. Padiiwam tila kaya kadwada. Agtamad da amin kan kuana. Miguel, matanda na ganak. Ang mga nadda makasipot ka dati dito yung magpalpalin. Ikagumaan ta ti aglamang dito nasuli ng alugaran. Miguel, Makumikom launay dagiti tripulanti iti barko. Anya ka? Diyos ka! Pinaltugan da dagiti tao iti barko. Apay nga ta! Ibong nagyo dagiti kargamento. Ket ikaragayo amin dagita iti military truck. Boss! Nakapalawan ti may sabra military truck ang naglahong ka dagiti dagdumakarto. Wen, Pili. Nilangan General Marasigan ti makamo amang diskargay jay. Boss, kasanon ti bangkay dagiti napapatay ang tripulante ti barko. Makamo gayon tayo. Trabaho yun tayo. Rumbang lang ang matray dagiti manal at tripulante. Maramat na lang kapo itinaytoy at transaksyon. Wood, boss. Adya tayo jay. Ano si Putan may magparpaliw ka na Anya. Ala, surutan ken patayan nyo. No asino man tayo jay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Palpaltugan datan dagiti awanan bain. Miguel, anya taramidon to. Lumaban ak. Dito italang likod at. Day giant ti maysa. Miguel, napunta ti may isang. Awanan ti agpapaputok. Nalabit. Agsipsipot dagiti awanan bay. Agan nito kayo kakadwa. Sharpshooter ti kapuso. May saka na tayong tinapasag.
Sino nga taday dyan nga ginlalaing? Dayjay! Pakamatan tayo di bala tayo madayo na kamotorsiklo! Miguel, kunak-no ka ni busa na kundi tayo. Pagkalma mong kirik na. Nakadayutan ka takwada. Talagaan ang nisit ti kararuan ni General Marasigan. Iligal lakid di akargamento dagiti panaw daan naggapo iti barko. Miguel, Patsyak nga pa kay naigan nakadagiti big time as sindikato dito paginyan. Awan sir Bina at General. Talaga ako nibal. Don Braulio, agduduma a klase ti legal at droga, tilinaon dagiti karton. General, sigurado ka kadiya primera klase dagito ya droga? 100%, Don Braulio. Good. Nakalaga to dagito inumailako ka dagiti suki tayo a parokyano. General, talaga bilibakon ka. Agyaman na kiti dahi tapang madayaw mo kaniya, Don Braulio. Saan lang nga dagiti droga ti maipay ko kan ka. No diket, uray dagiti nabibilag nga armas. Anya? Iti saan nga agbayag, dumalang kanyag, dagiti napipigsang armas, ngaggapo iti gobyerno, amay paay, kadagiti soldado. Agarami dag iti anomalya, tapno saan, amay serbi, kadagiti soldado, tinasaong armas. Hala? Aramidang tupay dayta, General. Jak kaya ti Pasig asaulaan. Among dayta. You will cross the bridge when you get there. Daga sa damag, boss. Natay ti may sapuyot tayo. Sharpshooter tinaka-enkwentro may tayo. Anya? Sino tayo dyan? Jack nakita, boss, na nakalingad. Ang mga naman, ispya ti sa bali ang grupo ti sindikato na dyan. Nga ta? Patapatak lang dito, boss. Nung hasta ron, agalerto kayo. Nalapit apal paliiwan na tayo dagiti small time ang grupo. Iti na ito'y nga ili. Uwan, boss. Good. At na napanunod ko nga ramidin nyo, Billy. Ano na boss? Kontakam ni Mr. Fortes. Nalawat ti koneksyon na kadagiti small time a sindikato iti na ito'y nga ili. Barang makaalakaken kwa na iti impormasyon. May panggap iti tao. Ang nagpaliiw ka na tayo, iti pantalan. Don Braulio, nakuntakon dagiti suki tayo a parokyano. Anytime from now, pick up and down dagiti droga. Nasayad nga rod no kasta, General. Adu a kwarta, ti agur-uray kada tayo. No may dispose amin dagiti droga. Wen, Don Braulio. Kaya pa man na may gaman tayong tibayad dagiti droga. Pamermeram, ti adu a kwarta. Tingiwat dagiti protector tayo a polis. Kan dagiti adda iti ahensya ti gobyerno. Matungpal, Don Braulio. Unay kawarasan dagiti protector tayo iti Bureau of Customs. Iti kasta, nawaya amay dalyasat iti taaw dagiti kontrabando tayo. At ay tanti ko ni Mr. Soler. May saka dagiti suki tayo, Don Braulio. Hala, ikasabtan ni Mr. Soler. Matungpal, Don Braulio. Dahil kilangin silid ni Ma'am Althea Tidalusa. Adaw tinaramid ko ita dito'y mansaw. Iso amarik nakmutin, diba? Ay, saus. Apay nga'y anak kalukat ti silay day dito niya Aurora. Nga asawa ni Don Braulio. Nabayag panawag anak karikap day ta silay. Ay, tinasaya.
umasidagak iti slide. Ay, sino nga taayatin ang ilukat iti ridaw? Ni nga ta dun Braulio? Iso... Ha! Ay, Diyos ka! Nagado Ano, Rosalia? Anya ter aramidem dito? Ay, sigamit gayam bilay. Anya ter aramidem dito? Ay, kwa. Ay, nakita nga main anak kalukat tiri daw. Iso nga inasitga. Irikap ko kumatiri daw. Anya tinakitam iti silid. Ay, kwa. Ay, awan bilay. Ay, ngay kumati kita. Pumana ka. Kat aramidem ti trabaho diti mansyon. Darasan. Ay, wan. Diyos ke. Nalipatak mo tan nga enseratiri daw itapi manawak anang ala iki inamak adanam. Nakita na lakit di dagiti armas ni Don Braulio ditoy. Banag asa na rumbang ama kita dagiti babaunan. Tinakalamang ditoy. Ay, Diyos kaw. Nagado apal to tinakitak iti dayjay asilaid. Anya ti kayat asawang tinakita. Manipod pimusay day idunya arurang. Sanang analuklukatan dayjay asilaid. Ay, sa balay tagparparit na kanya. Rosalia! Ay, kakayaw! Ay, Apa yan nakiktot ka? ay, Natinag mo pa yan, tinagin mo mamabaso. sigamot gayam, sir. Anyat mapaspasamakan ka? Awan, sir. Awan. Sigurado ka? Ay, uwan, sir. Ay, kwa, ada ka di pangibaunan nyo kanya. Sa pulam ni Tomas, pa-drain na dyan anom ti swimming pool. Kat sukatan na metlang iti baro adanom. Tagaan nga na. Kayat ko ti ago pa rin yung swimming pool ita. Ngam sakpay na. Dalo sampay ti suwelo. Ay. Kapoy ti nabuong abaso. Ay, uwan, sir. Nukas nga ron. Nakita ni Rosalia dagiti ilamlamang ko nga igam iti sila di Aurora. Nalabit na kasta, boss. Naliwayak tumat nga mga ensera iti tiri daw. Manal ka mat, Billy. Naingat ti bilin ko ken ka nga awan ti sa bali ang makakita kadagiti ilamlamang ko apalto. Nang runa kadagiti babao na diti mansyon. Sorry, boss. Nagliwayak. Insublit ngamin dagiti igam may naramat medya pantalan edi kalman. Isumad lagaya makas lamabutbutang itay ni Rosalia ang nakakita kanya. Boss, Ket? Naurnos ka di mo't lang dagiti igam iti paleta? uwan, boss. Nasayat nga rod no kasta. Billy, dahito iti tandanam. Dakayatan ti panagkamalim, ha? Boss, Maminsan pa nga agliway ka. Uray si kapay ti makannawan ko. Lusok kag ti banga-banga. Amamunag, no siya ti makawet. Di ka kailalaan, tado ti mabalin ko nga isukat kan ka. Nawatang, Billy. uwan, boss. Anya ti katawa am dita kan? Ako, nangagkoy na ito yung bakalibos kan ka. Oray si kapay ito yung makandawan na. Kapalan na kapatayan. At tayo lang ito yung asidagyo tayo. Dagdag ti saritaan niyo. Gayam, ha? Nagdokot ko. Anay ko, dinarok na ko itong pili. Manakid yan ka, Cardo. Sumuso ka. Iso parigatan kita. Dita ka! Absobli ka nito eh! Bilin ni boss sa bantayan tayo na imbag ti bodega. 5 tayo bantay ti gate. No one signal ko kada kayo. Di ulok-lukatan.
Nawatan nyo? Nasayat mo kasta? Saan pa nga nag-dispose amin dagiti droga nga adda dito bodega? Iso abantayan nyo anay pag. Pinilin mo ka diyan na yung dagiti tao tayo yung bodega, Billy? Uwan, boss. Pampanunutan kami na nagpaliiw ka na tayo. Isuanas ken ti panaganak. Ket, nakasaritam ka din ni Mr. Fortes? Nakaalaka ka di iti impormasyon ken kuana, may panggap iti nagpaliiw? Orayan tayo pa iti awag na, boss. Palutputan na kanupay ti amin. Kasta? Boss. Adasin ko niti isip ko nga mga ano tinaka-enkwentro mi. Ket, jay misteryoso a killer. Anya? Dua drug pusher tayo ti pinapatay dahi dyan nga wanan bahin. Ket, inikan na pa iti ex. Ti makanawa na pingping ti biktima na. Wes, amuin nyo ti kinasya sino dahi jay at tao. Dahita-ita ti kang runahan nga ramidan nyo. Amaran mo dahita misteryoso ang lalaki ti sige iti negosyo. Wan, boss. Kananya ti kaat na iparangarang tinarami na panang sugat iti pingping ti bangkay. At dapay ex na. Diyan ka mo, boss. At dalaki dinadagsan arason no apay ngay narabid na tikas jay iti biktima na. Uwan, at dalaki di makakapo. Jak namnamahan ang makitak ni General Marasigan iti daytoy nga ini. Talaga demonyo day at tao. Awan ti inaramid na nasayaat. Kat jay lakay akadwa na jay pantalan. Isulakit di ti pangulo da. Nakitak ti panagtamid da kenkwana. Daytoy nga igam ti aramatek ang mga kadagiti managdakdakas. Malagip ko tinaudi nga inaramid dayjay at general. Di ka madanagan, boss. Ready for transport. Dagiti napipig sa armahas. Eksakto 1,500 hour at daditan dagiti armahas. Okay. Likewise, boss. Bye. General, sa dino ti pangipanan nyo kadagiti armas ang naggapoy dya armory? Teniente Arturo Miguel Tolentino. What you see, what you hear, when you live it here. General, Siya kung timakam mo, iti officer in charge, iti arsenal. Awan, ti karbangam ngagdamag kanyak. Awan, aplos! ado tinapukaw nga armas iti arsenal. Iti daydi ang panawan. Inlako-lakit din ni General Marasigan dagijay. Aramaton na ti bilag na iti armada puwersa. Tapno maaramid na amin akayat na. Ngamsak ti agbalin alakpad kankwana. Aramidak ti amin. Tapno may lintag ti kilo maaramid na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Bigyan anak, agpupupok kalatan iti silid mo. Apay, adda ka di parikot mo. Awan nanan. Anya nga awan, madlaw ko iti langam, nga adda na unag pampanunutam. Ibagam ko makanyak no anya man dayta.
Nanang, Jack mabalin nga ibaga kada kayo ti pampanunutek. Kuna kunkat, adda pa kariribukam. Nanang, Ala, no di mo kayat nga ibaga, adda kan kadayta. Agrubot ka nga rudan, takadwaan nak nga aglako iti ikan iti tsindaan. uy nanang, Nay. Aguray ka man anak ko. Anya day ta nakatukol iti sikat mo. Paltog samay. ha? Miguel anak, apay nga agim imot ka pala iti ikam. Katawa kan iti serbisyo. Nanang, salaknib ko dahito nga igam. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Adda ka di ka busor mo. Kwa, awan nanang. Anak ko, Jack kaya ta maitulad ka iti day di amam. Natay, babaen iti igam. Nanang, Isu apang nga asim, taliklikam ti paltog. Patayon nakabutay ta. nanang, adda ko makayat ko adamagan kada kayo. Anya day ta. Adda ka din haidulin nyo alatawan day di tatang. Ha? Kwa. Awan. Awan, anak ko. Manipod adan puot ko. Manmano ang nadakamat yu kanyak day di tatang. Anya ka di tipudpud no apakasaritaan. Ken kinatao day di tatang, nanang. Dituyan, suke! Gumatang kayo ni Tikan! Sa diwa pa'y nagitoy! Ay, suke! Umasidag kayon! Dituyan! Nana, ikanak man iti sa mapula kilo dito yellowfin. Ay, win, ma'am. Ha? Kamatis ka Kasla, nakit-kita kan amam. Awan, malagip kan. Si kajay babae at tinulungan ti anak ko. Ani Miguel. O Nana, siyak na ron. Ay na, nagpintas ka, ma'am. Kasla sana may bagay kan ka ti umay dito'y tsindaan. Ha? Agyaman na ka na. Ay, sorry Nalipatak mo ti mangikilo itigat-gatangam nga ikan. Mabit lang, ma'am O Nana, makauraya. Miguel, ikay deliver dagiti yellowfin iti restaurant ni Ma'am Altia. Gimatang kanyak itay iti sa nga pulo a kilo. Imbagak nga i-deliver mo lang ang dagiti ikan. Na nakababay magkan kwa na. Awan nanang, Sugayam ti manager. Wano akin ko kwa itinalatak a restaurant iti ili. 40 ka na rin ito sa Madlaw ko ti kinasaya at nadya babae. Agasem, iso lang nga rodan ti boss iti nadya a restaurant. Iso pa iti umay agatang kadag iti lutuan da amakmakan. nanang, Ala, bagkatom nga rodan dagiti ikan, anak ko. Ang mga nururayan ng dagitan. Miguel, agyaman na iti pa nang i-deliver mo kadagiti ikan. awan anyaman na, Ma'am Althea. Ken, agyaman akmat ka? Gapot a ginulpim tila ko ni nanang ko nga ikan. Awagan naklatan itinagan ko nga Althea. Ha? Nakababay matkan ka? Anya ko matipagbainam. Althea, kung namlatan kanya. Ngamin, manipod ita. Sukid akon iti ikan. Ha? Maragsakan lakit din ni nanang ko. Numaman na dito anay bagam, Ma'am. Althea. Kasta, Juan Miguel. Damo pa'y laang makitak ni nanang mo. Naglagaanan tirik na kankwana. Kan nagmayat akasarsarita. Ha? Daita tinarik na kankwana itay. Miguel. Sino dyan kasarsarita ni Ma'am Althea iti Ruwalti Restaurant na? Ang mga nuagdat daton kan kuha na bili. Anya? Napasig na nga agsasarita.
Amangan no kaayan-ayat na paikit de. Sana mapalinday ito eh. Ah, Tandaanan nyo, tiro pa dahil dyan lalaki. nay. Apay mo, pili. Apaman ang makaadayo ka ni Ma'am Althea. Kulatugan yun. Okay, sigatin makamo. Parigatan mi tikas taunay. Nagturad mo tanday ta lalaki nga agdaton ka ni Ma'am Althea. Langan na pa yung matngarod ti mamirmiraot. Ala, dumsag kayo diti kotse. Ket amu yung tiaramidin nyo. Wan, pili. Anya ti araramidam dito restaurant, Billy. Awan. Anya? Excuse me, ato pa ti aramidam. Di ka kumamot magsinga. Kayan-ayat mo ka di kasarsarita mitay. Ha? Boyfriend mo ka di lalaki. Awan ti karbangam nga agdamag kanya, Billy. Suplada. Ngamsyak lang tirumbang ang makatagi kwede kinapintas mo. Awanan sa balibay. Mapanang iti pag-isistambahan ni Dora. Ada na patag may bagakin ko na. Sino? Di kang tigakas na demokrat na mapaltugan. Upak da. Ngam sa anak, apaunahan ka dakwana. Kalaatak nga agawan ti pagkana. Bugbugan tayo ng tao. Iton! Dahil ito'y ti para ka na kayo! Sino kaya? Apay akayat dak abugbugan, ha? Mas, di ba patulong ka na kami kay Paltog? Ang mga no, makalbit mo rin ka. Sino kayo kuna? Timarayan dali tawanan bahin. Dajay, naglugan dan ito kotse. Dahil ito'y ti para ka na kayo! Dak na puntani da. Sino nga tadag jay? Apay akayat dak abugbugan. Ano tinapasama ka na kayo? At may salaan di bugbugan nyo? Nganda kayo kinabugbog? Naidong mati kinasiklat na dyan tao, Bili. Nagaw na dagos ti kami. Para ko na, sana sinsinanday dyan tao. Imbis ko mga agbutan ka na kami. Ngam, kalmado langit ay. Kastagayan. Yung paglakit nila si Mang Pagkadagos. Ano ba, boss? Tanusan, ang mga no pinatay na kami na dyan tao. Di ko nayo kit Pasig kayo amanal. Pudno ti pagbagang Bili. Kasla na irwa mitirangat. Napartak ti saka na ng kuktar kada kami nga upak. Karatis na. Anya. Kasta ka di, Bili. Uwan, boss. Nagsiglat ka nwa lalaki. Agasan? Nagpartak ang nangagaw iti paltog ni Doro. Pues, sarakan nyo dahi dyan tao kat idatagyo kanyak. Anya? Nangit mo ti kinunak, Bili. Amin, boss. Amang ano At papada kayo amanal kadang iti kakatwam, Bili. Saan ka dingin bagam kanyak nga amo ni Althea ti lalaki? Uwan, boss. Pues, ni Althea ti palutputem ti kinasasino dahi jaya tao. Uwan, boss. Kaya't ko dahi jay ngagbalin abuyot ko. Kasta ka rin. Wan Althea, sa anak pa'y anak adayo iti restaurant. Idiada ng surot kanyang alalaki. Kat, anya ti naramid akan ka. Kaya't nakabugbugan. Awan mati amok arason. No apay nga ramidan da kanyak tikas day. Anya? Ngamjak nagpaatiw kadakwada. Diyos ko. Ngam ididimtang tikadwada ang nakakotse tinalabaga. Kalata pinaltugan na. Althea, impakamuklaan kan ka daytoy. Tapno mom. Nalabaga ti kotse. Diyan ang paltugan ka. Wan Althea, apay. Ti awanan bain abili. Isulakit di ti dakdakamaten ni Miguel. Isulakit di. Sa bali ti panggap ni Don Braulio.
Kaya't napagbalinin abuyot na tiyawanan bain ang lalaki. Ang mga noy supay ang tiagbalin to ang makanawan na. Diyak kanunungan ti kaya't na mapasamak. Patayag pa'y nga umuna dahi dyan at tao. Agtignayak nga may maysa. Isaganak dahi to'y nga ramidak. Sigun ka ni Doro. Nasiglat na dyan tao. Agam kita agman ita tilaing na. Oh, Miguel! Apa yung sardan mo timuturo sa klong? Kumita kay timakanawan mo, Toro. Ada ka barbaro detachment militar. Ha? Ungag paiso. May salang ti kayat asawan dayta. Nuapay nga da detachment dagiti militar ditoy. Ha? Anya nga, Miguel? To scout enemy's position. Kahit nasohan. Naka-red alert dagiti militar. Kontra ka dagiti kabusor ti gobyerno. Ha? Tila ang general ti. Ha? Oh, apa yung Miguel? Dagiti pasurot ni General Marasigan ti nakadeploy iti detachment. Mailasin ko ida. Anya? Pumanaw ka tayo. Sa bali kaya parparik na kanya. Sa bali lapid dito panggap ni General Marasigan. Nuapay nga da detachment dagiti militar dito. Miguel, nagadwa bala kan agduduma klase ti paltog ta gito ya. Wentor. Nabayag nga induldulin ko dagiti apaltog ken adu abala. Talaga ngayon sa ganak ti amin. Miguel, Jakon uray na makaramid pa iti riribok dito'y probinsya ni General Marasigan. sigon iti panangiladangan mo kini General Marasigan. Kat nagdakis unay ataw. Wentor. Abusado. Ken awan tinasayat nga isang bay na iti lugar apagdakpatan. No di ket Pasig ariribok. Iso nga itamot lang arabi. Limed nga arudo ket ti detachment. Anya? Pinatay da dagiti awan bael na tripulante ti barko. Awan asida. Sumurotakkan ka, Miguel. Saan ang Toro? Napaggadda ito nga aramidag. Ang mga numay sagmakalahin. Sige. Aganad ka kuma, Miguel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mapaayak lapid dito ang gapa. Kalata simbang dagiti Special Action Force ti Marines. Kadwa na pa iti Brigade Commander. Anya nga ti plan-plan wendang aramidan dito eh. Tinasayata. Agsubli akon iti nang iparking iti motorsiklak. Amok tupay no anya ti aramidan dagiti Marines iti daytoy alugat. Don Braulio, kasapulag itan ti puwersa ti grupom. May salangal daw ti palabsen. Sumangpeten, dagiti nabibilag nga armas nga gapo iti gobyerno. Kasta? Wan, Don Braulio. Kinapudno na. Simangpeten dagiti Special Action Force ti Marines amang bayabay kadagiti sumangpet nga igam. Kat? Anya nga ro, tirumbang aramidan ti grupo. General. Unaan tayo dagiti Marines. Nasken ti diversionary tactics. Wano, maibawing ti taktika dagiti Marines. 1700 inton malam no bigat. Dalya sa atin ti konboy, ti kalsadang agturong iti baryo bagabag. Tapno sabtenda ti sumangped a container van, a naglaon, kadagiti napipigsan armas. Kat? Ambusan dati konboy, dagiti Marines. Idinto ta dagiti buyot mo, sa nabanda ti container van.
Maya, General. Maya, dayta na panunot mo. Agpapada tayo may rano di daytoy, Don Braulio. No lakit di, tagbalig iti grupo. Nasken met, nga damay buwis abiyag kadag iti taom. Sana parigot kanyak no daman matay when no maibwis apyag dagiti taok. General, di napatag? Mahal tayo dagiti napipigsang armas. Okay, Don Braulio. Pagsaganam nga ruden, dagiti taom. O anya, Billy. Nakasagaman dagiti kakadwam? Uwan, boss. Kailangan awag ni General Marasigan ti Maruray. Nakadeployan dagiti dadto makakadwak iti pagdalyasatan ti bunggoy dagiti Marines. Da kami muteng kadagiti kakadwak ti mangsanab iti container van. Good. Okay. Sikat ti pagtalkak iti daytoy nga operation. Namnamag ti panagpaligyo, Billy. Mangnamnama ka, boss. Dahito iti ororaya ka pasamak iti biyag ko. Paggugusto ko lang una iti makirangan. Di ka unay ganat, Billy. Nasisiglar dagiti Marines. Ang mga nagkibaltang ti amin, kat da kayo pa'y ti madisgrasya. Ito pa'y lamakadkadlawag na. Nagpartap ti panagpataray mo di kotse. Di mo ka dinadlaw, Billy. Diyan niya. Di nakamotor amang sursurot ka na tayo. Awan mo tinadnadlaw ko ah. Agka! Kumita ka nga minitili ko ta, ha? Ay, Diyos ka. Kaya ka, Cardo. Awan mo din nakamotor. Gagakay lang siguro tayo dyan nakamotor. Di ka man nili sa palya kay papanan ako na ako. Awan mo din nagpaisaw, ha? Isarding mo man ti kotse. Abay, Isarding mo. Takayat ka bugbugan. anya? Isarding mo, Cardo. Talagang awan na saya at ngay pagpagam. Nakamotor lang pagtuwa-tuwa mo. Jak isarting ti kotse, Billy. Jak mat kaya ti mabugbog, ah. No kasta nga rod, saan ka ngagbalin a paranoid? Manal ka man. Nagsarpeng ti kotse sinurot ko iti saan unay nga dayon. Tinalabaga ako kotse tinaramat idi tinampaltog kanyak. Anya nga tati aramidan da iti da ito lugar. Kaslad dapat padaanan da. Adda manen nagsardeng alugan iti ayanda. Armado dagiti dimsag iti lugan. Delikado da itoy. Adda lakid di aramidan da saan ang nasayaat. Ilamang ko ti motorsiklo iti kasamakan. Paliiwak dagiti awanan bain iti igid ti kalsada. Nagbayag mo tentur purayan tayo container. Masigurado pa din. Nandiyan na, boss. Ay, nagbayag kayo. Awagak sa langin ni General Marasigan. Makaturturog at pagitin, Billy. Anya? Mabalinti ang maturog ka dyan nagtikotse. Umasigid ka man kanya, Cardo. Abay manan. Paltugan ka lang yan. Sumo pa doon. Agsagana kayo. Sumunga din ti target tayo. Parahan tayo. Kahit no saan nagsarte. Paltugan nyo ti pilit ti container van. Naglaro. Cardo, pagalit ka. Asidogan ti container van. Sino dyan ang pagkato? Diyos kay, nakalabasan ti target tayo. Pinanggisan ti takya ko. Sino nga ta dyan ang paltug ka na tayo? Alam mo, hindi ka lang kayo. Anya dyan, aramidan nyo. Paltugan yung tayo. Anong ba yun? Paltugan tak mas ganda kiti awanan bain.
Tigayam container ban ti David na. Sana ka natalgad dito yung naglamanag. Agarudo kak mo madayo. Sumpo kak itinasama ka pasit. Baka ba? Di ba sardingan adin ka saan tayo mapatay si Magkagibyaw? Dito yung dakal abato ti paglamanag. Medyo na nga to dito eh. Makitak dagiti kabusor iti baba. Daytoy met. Dayjay ti pangulong ka. Naglingad iti dakal na kayo. Nasugatan ti awan ng bahin. Dayjay ti mangpalpalto kanya ka. Bili, pasiklati ka busog tayo. Adong tinapasa ka kagad mo tayo. Tayo! Tayo! Palawlawan yung tiba to ang naglamangan na. Bili, hintay na na. Nyeta! Ang sama ng tinatay. O niya tayo kami tayo. Hindi mo tayo na may bus. Atras ka ba? Atras! Nagsanutin ta iti awan ng bahin. Anya nga tati panggap ng aramidan iti container ban. Apay akayat da sa ban. Panagkunak. Saan asinsinan ag grupo ti nakaengkwentrok? Saan lakit di? Awan sir-serpio! Pasig kayo manar! Boss, pakawanan na kami. Kilati amin. Paraan may kumante container pan. Diyan ng paltog ka na kami di San Unay nga tayo. Anya? Basta tinapasamak, boss. Kat? Nagsakit tinatanggi sa natakya ko. Nagbara tiriknak. Bili, intalag ko kan kati amin. Impagampay kanyag, nga ramidan ti amin tapno agpanligi kayo. Ngam anyat inararamin mo. Boss, Anyat inar... Sinayang mo tinagkalagatan. pakawanan na, boss. Nga po iti dahito yung inaramin mo. Dahito'y tilag amam. Bili, kumusta ti Rignam? Di nakman kasasarita, Cardo. Napudot ti ulap. Kaya't kala ngandi nga yan, Bili. Nakita tinaramid kin kay tayo ni boss. Anay ko. Oo, di ka nagkargaraw. Masakit ti sugat mo no may garaw mo. Sino nga dyan ang paltog ka na tayo, itay? Nagsiglot tayo ng bayin. Buti na tayo. Kakarwa tayo. Anay. Panagkunak. Diyan nakamotorsiklo ang nagpaliw ka na tayo iji pantalan. Kan titawa na kaengkwentro tayo. Kat may maysa. Anya. Iso nga min tinadlaw ko amang sursurot ka na tayo itay. Tiyawan ang bayin. Di nagtumat nga min patpatsin itay. Impagak lang arutan. Nga adamang sursurot ka na tayo. May lasit mo ka dito motorsiklo na, Cardo. Ay kwa. Hintay tati parikot. Jak na ilasin. Adan tulatal daw kanyak na jatang. Adan tulatal. Malas na talaga. Malas! Ano di malas? Ah, Abay nagpuputod kayo. awan. Awan na tayo. Dalag na lagi mo. Adda ka di parikot mo, Ninong? Awan niya, awan. Bagaman gadigin ni Rosalia, tamang timpla iti inom magkakape. Please. Okay. Sige, Ninong. Miguel, apay anak waras dagiti pulis dito sa sentro ti ilit. Police visibility. Buray dagiti FTP. When of field training police. Naiwaras damit. Apay nga to. Gapo iti napasamak arangat idikalman. No jak agriro.
Pito ka dagiti kabusor tinatay iti engkwentro. Miguel, Kas di lang tirumbang kadakwada. Notorious dagiti nakalaban ko. Ngam ti pagsidsid dawak. Dagiti nagpanggap amang bugbog kanya idi namin sangal daw. Karaman ka dagiti nakarangat ko idi kalman. onyo. Wentor, nakitak ti kotse na labaga nagluga ng dagiti mang bugbog ko makanyak. Iso asinurot ko, no sa dino titurungan na. Ngamtak sanggasat. Tatagaan operasyon damang sanag iti container van. Gusto gayong. Wentor, ala, agsublitan iti nang iparkingak iti motorsiklok. Aglayon tan iti tiyandaan ngayan ni Nana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanan, itay ka pa sana matagtagari. Apay ka di. Anya ti kaya tasawan ti panagsinayo iti nauneg. Miguel, saan agagangay titigtignay mo iti kalabas? Nanang, Adda ka di aramidam asabali ajak ammo. nanang, awan ti sabali nga aramida. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Manumot ang matulungan nak ijajendahan. Nanang, Jak ammo. No apay akas to iti marikrignak. apay nanang. Tunggal awan ka amakitak dito'y balay. Nagpigsa ti bayo ti barukong ko. Anya, Sa anak ang makaidna no awan ka ang makitak, anak ko. Kasla madandanaganak, nga awan ba't ti amok arumbang apagdanagak. nanang, punasin yung data pa nagdandanag yun. Tawan mat ti madingar aramida. Miguel, Ingkay kat maturugan. Agin na kayon. Di ka madanagan. Tulungan kayo jay tiyandaanin tong bigat. agyamanak nga ron no kasta anak ko. Ahewin gayam, masapa nga ikay deliver ja order ni Ma'am Altea nga ikan. Wananan, siya kung ti makaamuin tong bigat. Oh, Miguel. Nagadundag ito na ikon. Sa dino ti pangipanam ka dagitoy. Ija restaurant ni Altea. Nakas na. Nagbalinan asuki yung dyan napintas kabalasa. Wentora. Kaduan na kamapan mang i-deliver ka dagito nga ikan, ha? Una. Urayan tabiit ni Nanang. Tayo suti agbantay dito yung pwesto. At dalabiit ginatang na. Ngay, isumat ton ti sumungat. Wala niya. Ala, agsaganakan. Bagkaten tandagit ikan. Agyaman nagta tinulungan nak dito restaurant, Nana Rosalia. Ay, awan mo't lang, tar aramidat ita ijay mansyaon, ma'am. Sa maysa, rimwar mo't daninong maukan dagiti kakadwa na. Kasta ka din? Wan, binilin ko mo't dagiti kakadwa kababaw ng ijay mansyaon. Tagdalaws kan agluto dan tumutan. Nasayat nga ron no kasta, Nana. Ay, Ma'am Altea, medyo nga minada. Ada ka di kaya't mga ibagahan, Nana Rosalia? Ay, rumbang nga nga ibagak kanukwana. Tinakita iti silagday dito na Aurora. Nana Rosalia, anya ka din di mapaspasamak kan ka. Napauli magkamagdan. Ha? Ay, kwa? Ay, awan bang? Lipate mo, ibagak ko ma. Lipate mo. Mabiit lang, Nana. At ay tandya ikan nga in-order ko. O may dan i-deliver. At tuwing tibayat ti ikan, Miguel. Agyaman na Altea. Saan kami nga rodin ngagbayan? Mabiit lang. Sapay lang kumataginak pagkat ka na. Anya rin pa Altea. Pastor kang tikat mo video restaurant, tamangan kayo pa'y. Sanan. Nagababayin mo Altea. Anya ko matipagbainam.
Kwa. Ay, Ala. Aya ba mo ti kadwa? Amo ka mabisin kayon. Gumuraakan ka na pagkadkadan na. ha? O sige, saan ka no nasayata pagkadkadan ti Gracia, kunada? Isumat. Ala, umay kayon. Ma'am Altea, kasla nakikita ka hindi may sa abisita. Asino, nana? Jay lalakay. Ni Miguel. Miguel Gayam, tinagan na. Agoray ka, nana. Apay, asaan ang mapug sa ti panangkitam kan kuan? Ay, kwa ma'am. Kaya't kwa makasarita ni Miguel. Anda na kaya't kwa damagan kan kwa na. Sige, nana. Miguel, adda ko makayat kwa damagan kan ka, baraw. Anya day ta, nana? Ay, kwa. Ag nanaud ka kaday, itiray ito nga ilay. Wen, nana. Apa na damag yung kanyak day ta? Iti damo pa'y lapan nakakita kan ka. Kasla nabayagan nga am-amu ka, baraw. Ha? Adda nga min kaingingas mo nga am-am mo. Lalaki ka di matlaeng, nana? Saan baraw? Babae, tidakdak ka mata. Napintas a babae. Napudaw ka na uma. Kasta ka di? Arupro pamlaunay baraw. Nabayagan ajak nakita day chay a babae. Tawunang tinapalabas. Ma'am Aldea, nagpauti pa nagsarsarita da Miguel kan Nana Rosalia. O nga ron. Nagliday ni Nana Rosalia ang makisarsarita kay ni Miguel. Apay nga ta. Daychay. Timbak derdan. Kat umayan dito ni Miguel. Nalpasdan anak sarita. Miguel, ang nyaway tinagsarita niyo kini Nana Rosalia. Apay ang nagliday ang makisarsarita kan ka. Nalagip na tigayem na babae. Kaingingas ko ka na. Anyo? Ado dagiti dinamag na kanya. May panggap itinagapwak a lugar. Kasta ka di. Wentoro. Amom, nalagantirik na kini Nana Rosalia. Gusto tinaybaga na kanya. Nga niya. Akasla nabayagan nga gamam mo kami. Anya? Day ta tinarik na. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Miguel, Diyak may lawlawag. No apay ang nalagantirik na kini Nana Rosalia. Tarabiin, Nana Rosalia. Ada ka pala dito sana sa nakatugaw. Ma'am Altea, pampanunutak ni Miguel. Ha? Nagsimpag. Ken naanos ti pan nakisarita na kanyak itay iti restaurant. Nana? Ma'am Altea, kaya't ko amaam-am mo na imbag ni Miguel. Wen, Nana. Linawas nga ag-deliver iti ikan iti restaurant. No kayat mo, tunggal lawas nga umay ka iti restaurant, tapno makasaritam anaimbag ni Miguel. Asino matday tabak at nga ibagbagam, anak ko. May sa babaon ni Ma'am Altea di restaurant, nanan. Nasing patabakit. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Nalagantirik na kankwana. Anya, Imbaga na pa'y akarupurupak launay tinasingad agayim na babae. anya tinaganday taabakat, anak. Ni Nana Rosalia, nanan. Rosalia, kunam, Wen nanan. anya tilangaday ta a Rosalia. Narapis. Ken natundiris ti agong na. Adda pa'y basit asiding iti makannawan na pingping na. Anya, Ken pangulutan ti buhok na, nanan. Diyos ko. Apay na paulima kayo maten, nanan. Nanan,
Itay kayo pa sana matagtagari. Apay, Miguel, anak, aldawan. Di tay ka di mapanaglako iti ikan? sa anak nga aglako iti ikan. Nituro ti imbaon kong aglako. Adda ka di parikot siya, nanang? Awan, anak ko. Awan ko nayo. Nga madlaw iti langayong handa pampanunutan nyo anaunag. Agsasaruno pa yung ti panagsinayo. Panawan nakpay, Miguel. Kaya't ko ti agmay-maysa. Sige, nanan. Nagpatnag asa anak aturturo. Gapo iti imbaga kanyak ni Miguel idirabi. Nilagit di Rosalia agayam ko tinaktakamaten na. Iti pa'y kabang ibang nga ili, ti pagpapaayan na kas babaunan. Diyak ninamnama nga agkita na kan ni Miguel. Diyak ninamnam. Kumusta ni Nono mo niyo, Miguel? Pinanawak ka balay. Opoy, masakit ka di. Saan, Toro? Diyak lang maawatan. No apay akayat na tiyag may sa balay. Pinanawak ita. Anya? Kaslada na unag pampanunutin na. Isumat lagayam ang nag-text itay parbangon kanya. Imbaga na siya pa'y na ang tagla ko diti pwesto yung iti igan. Sana bali, Toro. Duatang agla ko. Tapno di ka unay marigatan. Duatan, gayam. Dahito'y lang ang aladawan. Di pa kalag-lagi pak iti gayam kao. Nabayag a panawan nga adda kanyak daytaw. Dua kamay nga adda dito'y ladawan. Nana Rosalia? Ano dyan bolsam, Nana? Ha? Ay, awan ma'am. Awan. Nana? Manipod na kasaritam ni Miguel. Madlaw ko akanayon di pa nagpampanunot mo. Ay, aklunag ma'am. Nga main, nakitakan ko na tila nga tigayim ko a babae. Anya? Ay, ma'am, adda ka di pangibaw na kanya. Awan, Nana. Syaklatan ti mga ramid. Syaklatan. Nanang! Nanang! Sa dinotean mo? Adak iti kusina, Miguel. Nanang! At 20 naglakwan mi kinitoro. Idulin mo lahat tanti kwarta anak ko. Ngamin, Ngamin, anya, nanang? isardeng konti aglako iti ikan. Anya? Isardeng konti panaglako. Kat pumanawtan iti daytoy nga ili. Anya? Nanang, di ka maawatan. Kalat na ito ang napanunot yun. No ita, talaga ad inak maawatan anak ko. Pangasyo ko ma. Ilawlawag yung kanya. Apay akas tamot yung tipanggap yung aramidan. Kan sa dino ko matipapanan tayo. Iti lugar, nga adayo iti daytoy nga ili. Nanang, Kasaritak ni ulitag mo akaloy. Tayo sa upay lahang ti agnaad diti balay. Ngala, urno sa mo dagiti gamit mo. Tapanawan tanday to'y alugar, Miguel. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.